Хақәиҭроуп ауаҩы иҩны данаԥшәымоу, иԥсадгьыл данахыматәым, иан лбызшәа бџьарс ианимоу, уи адагьы шьамхы иҭахым. Афырхаҵара ахьыҟоу аиааирагьы ҟалоит рҳәоит аԥсуаа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи ирыбзоуроуп иԥшьоу аиааиреи ахақәиҭреи раагара. Ишьаарҵәырахаз марттәи ажәылара амшқәа рзы Аҟәатәи ашкол хәыҷқәа рыбжьара имҩаԥгаз аицлабра актәи аетап аҿы командацыԥхьаӡа еибашьҩык иҭоурыхи инысымҩеи ирзааҭгылон. Уи аибашьра адәаҿы иҭыхыз авидеоматериал ала ихарҭәаан. Цәыббра 20, 1993 шықәсазы Аҟәа ахақәиҭтәра нҭахеит Валери Григори-иԥа Ҭамбиа, аламыс змаз, ӡеиԥш иазгымыз аԥсуа хаҵа. Иԥсҭазаара аҽарҵәеит кыр шықәса аус ахьиуаз Аҟәа ахимиа азауад азааигәара. Цәыббра 18 атанк 04 аекипаж ҵас иаиуеит Аҟәа ахақәиҭтәразы ажәыларахь, Аҟәа араион аҩадатәи ашьҭыха аганахьала. Ари амш еиқәаҵәаан ажәылараҿы иҭахеит ԥшьҩык атанкистцәа: Зураб Канџьариа, Игорь Канџьариа, Геннади Еник, Џьамбул Џьопуа. Аицлабра иалахәын 9-тәи инаркны 11-тәи аклассқәа рҟынӡа. Аҩбатәи аетап аҿы акомандақәа адҵақәа зҭаз аконвертқәа шьҭырхуан, уаҟа хәыдҵак ыҟан. Ҩ-зҵаарак Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ахронологиа иазкын, егьырҭ хԥа афактқәеи ахҭысқәеи. Акоманда алахәылацәа аҭак еицыҟарҵон, убри ала абалқәа еизыргон. Ашкол хәыҷқәа иазгәарҭеит аицлабра дара рзы аинтерес шаҵоу. Аконкурс аҽазыҟаҵара ҳалагеит февраль мзазы, иуадаҩын хәыҷык, аха зегьы ҳҵеит. Аҭоурых рацәаны шәаԥхьозма? Ааи, сара аҭоурых даара бзиа избоит, убри азын ирацәаны аҭоурых иазку ашәҟәқәа саԥхьон, иагьысҵон. Иаҳдыруазароуп ҳара ҳҭоурых, ҳаԥхьазароуп аибашьра иазку ашәҟәқәа, афактқәагьы иаҳдыруазароуп. Сара сабду, Лазба Алик, деибашьуан, убри азын аибашьра атема сара сзы даара акрызҵазкуа темоуп. Уигьы санаԥхьа аибашьра иазку астатиақәа, атемақәа даара сгәы сыхьуеит. Ахԥатәи аетап аԥҟарақәа рыла аекран аҿы аибашьреи Ахьӡ-аԥша амемориалқәеи рфотокадрқәа рыла урҭ рҭоурых еиҭарҳәар акәын аҵаҩцәа. Аусмҩаԥгатә иаҭааит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Дара иазгәарҭеит еиҵагылоу аҿар патриотцәаны, рыжәлар рҭоурых рдыруа рааӡара акыр шаҵанакуа. Аҭоурых аԥсуаа зхысыз ахәыҷқәа ашкол аҿы игәыцракны, ирзымдыруа изҵааны иахьа иаабо даара ихәарҭа дуны иҳаԥхьаӡоит. Абри аҩыза рыцҳара уаҳа Аԥсны иҟамлааит абарҭ ахәыҷқәа рхаан, аганахьала ари иахәҭаӡоу маҭәароуп. Адагьы ԥсыхәа амаӡам, ахәыҷы дшыхәыҷу иҭоурых ҭимҵаауа далагараны изҳауагь, ҵакыс иамоу издырӡом, аҭоурых закәу издырӡом. Абри зыԥсахуа аҭоурых аҿы уаҳа иҟамлааит аԥсадгьыл. Мышкызны иҟамло адунеи аҿы агьааз аҳәынҭқарра ишықәгылоу, аҳәа зқәои, аручка зқәои, абарҭ иахьа иҟарҵо ааӡара аганахьала, апатриотра аганахьала убас сара иаҳаракны ахәсшьо. Иаҭахуп ахәыҷқәа рааӡара. Ари иахьатәи ҳара, ну, аиааира аагеит, хар ҳамаӡамкәа ҳанхоит, аха уаҵәтәи ҳԥеиԥш ҳаздырӡом. Ара абри апатриотра рылаҵаны ааӡара ахә ҳакны исшьоит, избан акәзар, иубаратәы иҟоуп ахәыҷқәа зегьы ишазыҟаҵо, ишахцәажәо. Аԥсны аҭоурых иазку аицлабра ажиури иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурых акафедра арҵаҩы еиҳабы Ванда Ԥлиеи, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет Урыстәылеи аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа рҭоурых акафедра арҵаҩы Илона Агрыԥҳаи. Аконкурс еихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ иаԥсахеит 10-тәи, ахԥатәи ашколқәа арҵаҩцәа, аҩбатәи аҭыԥ аҩбатәи, афбатәи ашколқәа, ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит аԥшьбатәи, ажәбатәи ашколқәа. Зегь раԥхьа хықәкы хадас иҳамоу ахәыҷқәа рзыҳәан аҭоурых аҵара, уи зегь раԥхьа иргыланы, насгьы агәыблыра, апатриот ган рацәала ахәыҷқәа рааӡараҿы ҳара зегь раԥхьа ҭакԥхықәрас иҳамоу ҳхәыҷқәа рдырра, идмырӡо ҳҭоурых, сынтәатәи аҵара шықәс еиҳараӡагьы изызку 30 шықәса аиааира, убри иадҳәаланы имаҷым аусутәқәа имҩаԥаҳго ари аҩбатәи ахәҭаны иҳамоуп. Аицлабра иалахәыз зегьы ҳамҭак аҳасабала ҳтәыла аҭоурыхтә ҭыԥқәа ирҭаартә аҭагылазаашьа рзаԥҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.